Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ, August ha pa 16 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a miˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka nehˉ 1 leh 2. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka nehˉ 1 leh 2. Teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ yawˇ geh laˬ leh, Aˍbraˍhanˍ-oˬ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htawˇ, Ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ geh teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh, nawˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ shiˍ veu leh, Mawˇriˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai-oˬ. Oˇ kaꞈ ngaˬ maˍ laˇ tuˬ ve hk'aw pui teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, ju lu lawˬ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, daꞈ jaˇ ve ju lu teˇ shiˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, hkaˉ shaˍ, kuiˇ shaˍ, shonˇ shaˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ aˬ miˍ hk'aw keu lawˬ leh, ju lu lonˉ teˇ shiˍ te g'a shiˍ ve yoˬ. Te g'a taˍ ve ju lu lonˉ chi ve htaꞈ maˇ hawˉ tawˆ-e sheˍ htaˇ, yawˇ htaˇ tuˬ lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh ve te leh, ju lu chi htaꞈ hk'a jehˇ zuhꞈ dawˆ ve yoˬ. Teˇ paˉ laˇ tiˉ maˇ heˆ, ju lu g'aˇ-e ve chaw hpawˇ chi hpawˇ hk'a peu-eˬ cawˬ g'awˬ dawˆ piˇ-a ve. Oˇ ve htaꞈ nyi leh awˬ paˇ lo chehˇ ve awˬ taꞈ pehˇ k'oˆ piˇ ve, Shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ ju lu dawˬ lawˬ tehꞈ ve a, nawˬ htaˇ tuˬ lonˉ chi hui te dawˆ piˇ-a k'o hkoˇ-e yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve, ju lu lawˬ paˍ k'oˆ piˇ ve, Maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui lawˬ-a ve ju lu lonˉ chi ve a, shu vuiˬ k'ai leh shu dawˆ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o hkoˇ-e k'o ngaˬ hui awˬ meh maˇ daꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui lawˬ-a ve ju lu k'oˆ ve chaw hk'aˬ ma yeˬ ve, maˇ hkoˇ puiˉ ve daꞈ jaˇ ve ju lu teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, shu maˇ dawˆ sheˍ htaˇ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ g'a dawˆ nyi ve yoˬ. Dawˆ-a leh hkoˇ-e k'o maˇ hawˇ ve yehˬ. Dawˆ-a leh maˇ hkoˇ-e k'o chi daꞈ jaˇ ve ju lu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shawˍ hpehꞈ ve tehꞈ, ju lu lawˬ paˍ awˬ shaˍ laꞈ chi yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Daꞈ maˇ daꞈ ve, yeˬ maˇ yeˬ ve htaꞈ caˇ nyi lawˇ-a nyi tuˬ teˇ maˬ chi a, teˇ ceuˬ le le teˇ kaˬ le le a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, naˆ vuiˬ k'o bawˆ-a nyi, mvuhˇ vuiˬ k'o ciˇ-a nyi k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a, ngaˬ hui vuiˬ tuˬ ve, ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ daꞈ ve maˇ daꞈ ve yeˬ tuˬ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui g'a lawˇ nyi g'a caˇ nyi tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shi tehˬ shi ma ve tehꞈ shiˍ gaˇ k'o, aˬ miˍ hk'aw lo keu lawˬ-a nyi. Shi htaꞈ aˬ miˍ hk'aw keu lawˬ-a ve lehˬ, kuiˬ peu-eˬ tuˬ maˇ heˆ. Shi hk'aw cawˬ ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ peuˬ k'o, awˬ keh lawˬ shi ceh tiˉ cawˬ-a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh, aˬ miˍ keu lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hoˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha htawˇ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve, yawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, yawˇ geh ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, yawˇ ve awˬ shiˉ awˬ kan piˇ tuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na keunˍ laˇ maˇ keunˍ laˇ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ, yonˍ tehˬ yonˍ na laˇ, awˬ htaꞈ hpawehˇ ceh yonˍ ve laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ heuˆ gaˇ leh awˬ htaꞈ hpawˇ hoꞈ ha te leh laˬ ve laˇ k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve k'o, G'uiˬsha lawˇ nyi ve yoˬ. Lawˇ nyi leh, lawˇ nyi leh, lawˇ nyi ve oˇ ve htaꞈ g'a ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve, yawˇ awˬ bon naꞈ ve chaw tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e te shawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi puiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka nehˉ 1 te leh 19 hk'a gaˬ g'aw nyi ve k'o, G'uiˬsha yawˇ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Aˍbraˍhanˍ htaꞈ yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma yonˍ ve leh yawˇ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve awˬ tehˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ chi hk'e te bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ yawˇ geh laˬ leh, Aˍbraˍhanˍ-oˬ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ ve ceˇ, beˬ ve maˇ heˆ le. Beˬ ve maˇ heˆ. Lawˇ nyi ve, caˇ nyi ve, test te nyi ve, chi hpaˇ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve, pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˉ g'uiˬ tawˆ ve daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ chi yawˇ htaꞈ piˇ tuˬ ve keunˍ laˇ maˇ keunˍ laˇ, yawˇ ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ ma na ve le, ngaˬ hk'aˬ ma yonˍ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tuˬ awˬ pon, teˇ naꞈ htaˇ yawˇ maˇ lawˇ hk'aˬ htaˆ lawˇ ve le. Aˍbraˍhanˍ mawˇ la leh 100 hk'awꞈ hpaˇ-oˬ, Saˍraˆ kaꞈ mawˇ la leh, le, yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ puiˉ suh paˇ neˇ-oˬ. Oˇ hk'e htaˇ g'a ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ chi ve htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha tuˉ Aˍbraˍhanˍ Iˉcaˆ htaꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ lawˇ nyi chehˇ ve tehꞈ Aˍbraˍhanˍ shiˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve teˇ shiˍ ve Aˍbraˍhanˍ. Chi htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma te le. Aˍbraˍhanˍ lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le, Mawˇriˆ hk'aw lo k'ai leh ca tuˉ tanˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Hoˆ, Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˇ nyi piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ lawˇ nyi piˇ ve, uiˍ jaˇ ve shehˆ maˬ cawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, nawˬ ve chaw ceuˬ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi, nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi, nawˬ ve chaw ceuˬ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh baˬ taˉ leh, ngaˬ k'oˆ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'ai k'oˆ ve. Aˍbraˍhanˍ yawˇ ve mvuhˇmiˬ, yawˇ ve chaw ceuˬ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, k'o k'o oˇ kaˬ lo Haˍraˍ lo yawˇ chehˇ taˍ htaˇ, yawˇ awˬ pon teˇ ceuˬ le le hk'a lawꞈ-ehˍ hk'a cehˬ cawˬ leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ zuhˉ-ehˍ hpehꞈ-oˬ ve, hk'a peu-eˬ teh haˉ taˉ k'oˆ ve. Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha kuˬ ve hkawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha lawˇ nyi ve chi htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve pa taw yawˇ hk'a dehꞈ G'uiˬsha hkawˇ na leh baˬ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ kuiˬ lo k'ai ve yoˬ. Hk'aˬ g'a k'ai tuˬ ve le, chehˇ kuiˬ hk'aˬ ve le, hk'aˬ hk'e le cawˬ ve le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le maˇ shiˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ pa yoˬ, teˇ kaˬ hpaw-e yoˬ k'oˆ laˇ k'o, oˇ hpaw-e tuˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, aˬ htoꞈ ma g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ laˇ, hpehꞈ sha chehˇ laˇ, choˬ kaˬ lo chi kuiˬ kuiˬ ngaˬ hui chehˇ ve aꞈ kehˉ oˇ kaˬ lo chi leuˉ leh daꞈ jaˇ ve laˇ k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi peuˬ shiˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ piˇ ve htaˇ, oˇ ve teˇ peuˬ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ, teˇ peuˬ kaꞈ yawˇ maˇ na. Laꞈ k'oˆ laꞈ ve, k'ai k'oˆ k'o k'ai ve, te k'oˆ k'o te ve, caˇ nyi ve lawˇ nyi ve chi teˇ maˬ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ g'a hkanˍ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ka tiꞈ piˇ ve, nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ tuˬ ve. K'o awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ piˇ laˇ k'oˆ k'o, yawˇ geh awˬ yaˇ paˍ cawˬ la tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ naˉ. Chi pa taw nawˬ G'uiˬsha nawˬ maˇ piˇ laˇ ve pa taw ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ Eˇlaˍzaˍ k'oˆ ve maˇ heˆ ceˇ chi ve kaꞈ. Hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ 15 hk'awꞈ hk'e kaꞈ 10 hk'awꞈ hpaˇ laˇ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, Haˍgaˍraˆ htaꞈ k'awꞈ hui leh Iˉsaˍmeˍlaˆ k'awꞈ cawˬ la ve chi ve G'uiˬsha shawˍ laˇ tuˬ hehˉ dawˇ ve maˇ heˆ ceˇ chi ve kaꞈ. Oˇ k'o yawˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ hk'aw ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ teˇ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ 25 hk'awꞈ g'a law ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hk'a dehꞈ law g'a ve, hk'a dehꞈ law a ve, hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ a ve, yonˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ, yawˇ kaꞈ 100 hk'awꞈ hpaˆ la ve Iˉcaˆ kaꞈ k'awꞈ a ciˉ uiˍ la ve teˇ yanˇ, Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ lawˇ nyi piˇ ve shehˆ maˬ shehˆ maˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ lehˬ g'a shiˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a lehꞈ na taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve chi cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ maˍ g'a taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha liꞈ na piˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˍ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ leuˆ yuˬ a ve chaw chi awˬ tehˬ awˬ na cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ lawˇ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ k'o, ngaˬ hui g'a tuˬ ve laˇ? G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ cuˇ leh lawˇ nyi laˇ hehˉ le? Caˇ nyi laˇ hehˉ le? Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ ehˍ ve hk'e le tiˉ k'o maˇ laˬ naˉ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ maˇ shuˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ tuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi g'a ve htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ g'a ve shaˉ hkiˆ maˍ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˇ k'oˆ a ve cawˬ ve tawˇ hkawˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ caˇ nyi gaˇ k'o caˇ nyi, ngaˬ lawˇ nyi gaˇ k'o lawˇ nyi hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ a laˇ ve teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ ve 3:10 awˬ hk'aw lo, Hpu tanˇ keu kuiˬ leh 10 pun teˇ pun ve tanˇ tuˬ, ngaˬ ve bon yehˬ lo yuˬ laˇ-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh nawˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ, yonˍ laˇ maˇ yonˍ laˇ k'oˆ ve chi a shiˍ gaˇ k'o, hk'a dehꞈ caˇ nyi, hk'a dehꞈ lawˇ nyi tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˇ nyi lawˇ nyi tuˬ ve a hkaw anˬ g'a ve kaꞈ yaꞈ nyi, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ-oˬ ve lehˬ, chi ve htaꞈ maˇ lawˇ nyi haˆ. Awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ ve lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ leh G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ-a ve kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ ve mawˇ tehꞈ k'oˆ ve 10 pun teˇ pun ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ awˬ pon bon yehˬ hk'aw yuˬ laˇ-oˆ. Chi ve ngaˬ hui a k'oˆ mehˆ nawˬ hui htaꞈ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi 10 pun teˇ pun ve G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ-a ve chaw teˇ hpaˍ i jaˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ geh cawˬ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo 10 pun teˇ pun G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw hk'a biˇ biˇ chiˇ aꞈ g'a ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ teˇ moˍ hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ haˍ g'awˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ oˇ hk'e te G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw yawˇ awˬ pon loˍ kuiˬ coˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh nyi-a ve, leh hpu tanˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ, hpu tanˇ tanˇ ve keu ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ a lawˇ nyi tcuh laˇ ve law. Awˬ lawn k'o, hpu tanˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ, a sho-eˬ htaˇ Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ k'o awˬ hk'aw leh, bon yehˬ awˬ pon g'a keu ve, bon yehˬ gu tuˬ awˬ pon g'a keu g'a taˇ ve teˇ hpaˍ taˍ leh, a shaꞈ 20 hk'awꞈ hk'oˆ gaˬ k'o teˇ pawˆ g'a keu g'a taˇ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ-a pa taw g'a keu ve teˇ hpaˍ k'o, heˍ baˬ ve teˇ hpaˍ k'o, shawˍ mehˉ ve teˇ hpaˍ k'o, yuˬ faˉ ve teˇ hpaˍ k'o, caˇ laˇ heˍ ve, chaw 100 g'aˇ cawˬ kaꞈ chaw 50 g'aˇ tiˉ cawˬ ve, 60 g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'oˆ leh heˍ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo keu cawˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve keu cawˇ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ faˉ ve k'o k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ ve awˬ 10 pun teˇ pun ve, yawˇ ve mawˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha yawˇ a hkaw-anˬ piˇ leh hpu tanˇ keu tuˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ lawˇ nyi. Mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh awˬ bon naꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh hk'a shuˍ-ehˍ laˬ chehˇ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ htaꞈ hk'o yehˇ puiˉ ve chaw ceh teˇ iˉ kaˆ htaꞈ hk'a lawꞈ-e g'a yehˇ ve, mvuhˇ nyi g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ geh hk'a shuˍ-ehˍ piˇ laˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, solar awˬ baˉ te leh mvuhˇ nyi g'uiˬ htaꞈ te leh oˇ battery hk'aw haꞈ shaˉ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ ceh teˇ mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve yaˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˇ nyi, yawˇ htaꞈ lawˇ nyi k'oˆ ve awˬ hk'aw lo 10 pun teˇ pun yawˇ ve mawˇ leh, yawˇ mvuhˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, bon yehˬ awˬ pon, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ pon, bon kanˉ te paˍ awˬ pon, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon k'oˆ leh fuiˍ teh taˍ ve hpu tanˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ leh caˇ nyi lawˇ nyi. Mehˬ jaˇ ve awˬ chiˇ teˇ maˬ te taˍ ve htaꞈ mehˬ jaˇ tehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'a beˆ caˇ nyi ve yoˬ. G'a caˇ nyi ve, g'a lehꞈ-a nyi ve, g'a dawˬ-a nyi ve, oˇ hk'e htehˇ mehˬ maˇ mehˬ ve shiˍ ve hk'e le. G'uiˬsha k'oˆ ve chi yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ lawˇ nyi gaˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e 10 pun teˇ pun G'uiˬsha ve G'uiˬsha piˇ, hpu tanˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a biˇ nyi ma leˬ ve hk'aw te nyi. G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh awˬ bon naꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ ve, a shu teˇ g'aˇ caˇ nyi haˆ le, a shu teˇ g'aˇ lawˇ nyi haˆ le. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceuˬ G'uiˬsha lawˇ nyi maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh lawˇ nyi sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ lawˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve naˉ laˇ awˬ hkawˇ k'o le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve awˬ ngaˬ hui leuˉ leh awˬ bon g'a tuˬ daꞈ tuˬ yeˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ htawˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve lawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ ce k'ai yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ laˇ leh paw sha jaˇ laˇ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ laˇ k'o, ce tuˬ awˬ pon laiˉ ceuˬ beˬ piˇ lawˇ piˇ ve, chi ve te kaꞈ maˇ keh-aw, oˇ ve te kaꞈ maˇ keh-aw, maˇ keh-aw k'oˆ ve a cuˇ leh beˬ ve. K'oˆ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ 21 awˬ hk'aw nyi htaˇ Daˍviˆ kaꞈ mvuhˇmiˬ g'awˬ gu kawˬ leh awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw shiˍ caˇ laˇ g'awˆ tuˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi Daˍviˆ ve nyi ma htaꞈ dawˇ pawˍ piˇ ve pa taw, ca beˆ piˇ-a ve pa taw, Daˍviˆ chi yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw shiˍ caˇ laˇ ca g'awˆ tcuh ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ naˬ beuˬ gaˬ leh chaw 70,000 g'aˇ suh ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve. Neˇ haiˬ ngaˬ hui geh lo laˬ leh ca beˬ ca lawˇ la ve teˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ tuˬ maˇ heˆ. Luˬ tuˬ shonˇ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh, neˇ haiˬ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve tiˉ k'o ngaˬ hui na tuˬ maˇ loˍ. Neˇ haiˬ htaꞈ ca caˇ nyi tuˬ, ca lawˇ a nyi tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ve chi kaꞈ henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ beˬ k'awꞈ lawˇ puiˉ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ cuˇ leh beˬ ve lawˇ ve le. Heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve nyi ma htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ 21, 1 te leh 29 awˬ hk'aw lo, Yeˍsaˍreˍlaˆ venˇ hk'aw lo hawˉ yehˬ te taˍ ve jawˇmawˇ Aˍhaˆ, yawˇ ve hawˉ yehˬ g'uˇ suhˍ lo Naˍboˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ a pehˉ meuˇ hko teˇ hko cawˬ ve, Caˇ lawˬ e ve yoˬ. Nawˬ ve hko chi htaꞈ ngaˬ g'aw caˇ miˬ te caˇ gaˇ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw teˇ g'aˇ caˇ miˬ k'oˆ ve naˉ, htawnˍ ma te gaˇ naˍ teˇ k'o maˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Naˍboˆ k'oˆ ve awˬ chaw ngaˬ puˍ ngaˬ pi ve awˬ shinˉ hpehꞈ pa taw hawˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ htaˇ, heuˆ gaˇ jaˇ ve naˬ hpehꞈ ve caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Aˍhaˆ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ awˬ Naˍboˆ chi suh tuˬ awˬ pon maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ ca haˉ peuˬ baˬ pehˍ tcuh leh, a pehˉ meuˇ hko chi htaꞈ yuˬ tcuh ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw Aˍhaˆ chi hk'e te ve le. Heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve nyi ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ a lawˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh aˬ miˍ toꞈ ve hk'e toꞈ a laˇ k'o, maˇ te cawˇ ve kaꞈ te la ve, te maˇ na ve kaꞈ te la ve, cawˇ maˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ shiˍ ve, mehˆ maˇ mawˬ ve, chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo beˬ laˇ lawˇ laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ to tuꞈ ve hkanˍ ve leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ jaw peuˬ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ga piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ taˉ peuˬ. Beˬ ve lawˇ ve kaꞈ yawˇ g'a hkanˍ taˉ peuˬ. Hkanˍ kaꞈ g'a hkanˍ ve, g'a kaꞈ g'a taˉ peuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ leh sheˉ lai ve hk'aw, a shu yawˇ ve a loˍ te gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a, chaw yaˇ hpehꞈ leh ponˬ maˇ g'a k'oˆ htaˇ, ga laˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. A shu le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ga piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Ga laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ ve k'oˆ ve awˬ kehˇ lawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ naꞈ-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ, awˬ bon chi keunˍ laˇ maˇ keunˍ laˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha caˇ nyi laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a sha sha ve teˇ hkawehˇ ve ca teˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ maˇ piˇ laˇ gaˇ ve, tawˇ pa haˉ te k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpu 100,000 shehˉ piˇ laˇ gaˇ ve, piˇ laˇ g'a tuˬ laˇ maˇ piˇ laˇ g'a tuˬ laˇ k'oˆ ve chi awˉ lawˉ peuˇ nawˬ htaꞈ 100 shehˉ ceh piˇ laˇ ve, 100 shehˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ 10 shehˉ G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ hk'awꞈ piˇ ve k'o, oˇ, 100,000 maˇ keunˍ lawˬ. 100,000 maˇ keunˍ lawˬ. G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 100 shehˉ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ htaˇ, nawˬ 10 shehˉ G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ k'o, awˬ keunˍ ve yoˬ law, piˇ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi k'oˆ ve chaw ngaˬ hui geh cawˬ ve, yawˇ e tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh cawˬ ve leuˉ leh k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ-aw laˇ maˇ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha caˇ nyi ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha yawˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi, ngaˬ k'oˆ ve heˆ maˇ heˆ dawˇ k'o ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh nawˬ hui te nyi tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˇ nyi tuˬ loˍ ve hk'e le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve, luˬ tuˬ te laˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'a ponˬ maˇ g'a dawˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ ve. Yawˇ hk'aˬ chi ve htaꞈ hkanˍ g'a taˉ peuˬ pa taw, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'aˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Haˍleˍluˆyaˍ, chi pa taw Aˍmenˍ tehꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo kuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ, Aˍmenˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw ngaˬ hui caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ g'a peuˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a chehˇ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'oˆ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ suh-a ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ taˉ-o ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ yuˬ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo k'awꞈ nawˇ la ve, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ga laˇ peuˬ ve, chi ve awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ htehˍ laˇ tuˬ lawˇ laˇ tuˬ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, keunˍ-aw laˇ maˇ keunˍ-aw laˇ, hkanˍ g'aˇ-aw laˇ maˇ hkanˍ g'aˇ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ g'a taˉ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ leh, G'uiˬsha awˬ bon htehˍ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Leuˉ lehˬ G'uiˬsha geh awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi tuˬ G'uiˬsha k'oˆ laˇ taˍ peuˬ. Awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun leh hpu tanˇ keu ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ caˇ nyi lawˇ nyi leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ caˇ laˇ chehˇ ve, beˬ laˇ chehˇ ve, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ leh heuˆ gaˇ leh sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve leh beˬ ve lawˇ ve chi hk'a peuˬ htaꞈ g'a taˉ peuˬ ve pa taw, chi hk'e g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui hpanˍ k'ai maˇ g'a ve, ngaˬ hui ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaˇ, awˬ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, neˇ haiˬ beˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ g'euˆ cawˬ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a hk'e le te shonˇ ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh teˇ nyi ma ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw g'a te maˇ k'oˆ, company บริษัท teˇ hpaˍ awˬ hk'aw kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, heh hk'aw g'a k'ai ve, a shu yawˇ hk'aw mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve htaꞈ g'a te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve htaꞈ g'a te ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ g'a te ve htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ g'a caˉ daꞈ g'a k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve nuˇ lehˬ ve tawˇ hkawˇ yaw leh sheˍ lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ te leh, ngaˬ hui g'uiˬ maˍ piˇ g'a tuˬ, k'ehˉ lehˬ te maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'ai gaˬ laˬ gaˬ chehˇ-aw, teˇ hpaˍ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ k'aw chehˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ cawˬ leh, nyi hk'aˇ suh chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo haꞈ pehnˇ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh nyi g'aˇ g'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw nyi ma hpfuhˇ hk'e teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve yehˬ k'a, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˍ sha ve, na yuˬ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, cuˇ yiˍ ca leh henˇ leh shiˍ la ve jawˬ leh puiˉ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve teˇ pawˆ le hkanˍ g'aˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve teˇ pawˆ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ mehˍ.